Deus, in adiutorium meum intende, Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Nunc sancte nobis Spiritus, unum Patri cum Filio, dignare promptus ingeri nostro refusus pectori. Os lingua, mens, sensus, vigor confessionem personant, flammescat igne caritas, accendant ardor proximos. Presta, Pater piissime, Patrique compar unice, cum Spiritu Paraclito regnans per omne saeculum. Amen. Psalmi. Excita, Domine, potentiam tuam, ut salvos facias nos. Qui regis Israel, intende, qui deducis velut ovem Ioseph, qui sedes super cherubim, manifestare coram Ephraim, Beniamin et Manasse. Excita potentiam tuam et veni, ut salvos facias nos. Deus, converte nos, et ostende faciem tuam et salvi erimus. Domine Deus virtutum, quo usque irasceris super orationem servi tui? Cibabis nos pane lacrimarum, et potum dabis nobis in lacrimis in mensura. Posuisti nos in contradictionem vicinis nostris, et inimici nostri subsanaverunt nos. Deus virtutum, converte nos, et ostende faciem tuam et salvi erimus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Vineam de Aegypto transtulisti, eiecisti gentes et plantasti eam, dux itineris fuisti in conspectu eius, plantasti radices eius et implevit terram. Operuit montes umbra eius, et arbusta eius cedros Dei. Extendit palmites suos usque ad mare, et usque ad flumen propagines eius. Ut qui destruxisti maceriam eius, et videmiant eam omnes qui praetergrediuntur viam. Exterminavit eam aper de silva, et singularis ferus depastus est eam. Deus virtutum, convertere, respice de caelo et vide et visita vineam istam. Et perfice eam quam plantavit dextera tua, et super filium hominis quem confirmasti tibi. Incensa igni et suffosa ab increpatione vultus tui peribunt. Fiat manus tua super virum dexterae tuae, et super filium hominis quem confirmasti tibi. Et non dissedimus, a te vivificabis nos, et nomen tuum invocabimus. Domine Deus virtutum, converte nos, et ostende faciem tuam et salvi erimus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Deus stetit in synagoga deorum, in medio autem deos diiudicat. Usquequo iudicatis iniquitatem, et facies peccatorum sumitis? Iudicate egeno et pupillo, humilem et pauperem iustificate. Eripite pauperem, et egenum de manu peccatoris liberate. Nescierunt neque intellexerunt, in tenebris ambulant, movebuntur omnia fundamenta terrae. Ego dixi: Dii estis, et filii excelsi omnes. Vos autem sicut homines moriemini, et sicut unus de principibus cadetis. Surge, Deus, iudica terram, quoniam tu hereditabis in omnibus gentibus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Excita, Domine, potentiam tuam, ut salvos facias nos. Capitulum responsorium versus. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iustus, et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Deo gratias. Amavit eum Dominus, et ornavit eum. Amavit eum Dominus, et ornavit eum. Stolam gloriae induit eum, et ornavit eum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Amavit eum Dominus, et ornavit eum. Elegit eum Dominus sacerdotem sibi, ad sacrificandum ei hostiam laudis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi, quaesumus, Domine, preces nostras, quas in beati Basilii confessoris tui atque pontificis solemnitate deferimus, et qui tibi digne meruit famulari, eius intercedentibus meritis ab omnibus nos absolve peccatis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.